Lam sokong na haini hai kok borok ni tech entertainment YouTube channel o marketing song haini hai phaidi sung gramin bank rok no tui te haini hai sung tini salai wano norni comment rok no ang no reply bori tui tei oroni je question ni sungmani abo no solve khlai te tui hai diba hingke phaidi asuk kok sana thangyawi tini ni video no chenglai painai hingke marketing song na di plus sikang no ang o comment porna chengnai sini bukuk juk khoroksa sungka o jaga norok nugui mankha na hingke bini o jaga channel ni bumung hingka kai mako blog hinui swijak hingkai dara gramin bank o rang kisa misa tongkhe rang kat khai tlango 100 taka rok tangui tlangna ni bo comment khai sungka hingke ang bono reply rikha jeta abo next video phai tong hinui hingke abono tini sini video wngnai hingke video kisa logui mano haibano kha kolog kheno nai tongri hingke tangui kat khlai aboni chung kaisa no halai no phaidi tei kaisa sungo dara UCO bank ni naida mano hinui sungo mano aboni next video ang tunai hingke tei kaisa hingke sungka tei kaisa sungka naidi o jaga pan card loan bahai ke najak sadi please hinui amon sungo hingke ang oboni bo next video sana mano hingke abo sungo nung balance check khaimani kaham ke phunukdi details ni sao hingke o kaini kaitham no tui no chung tini video no chenglai police ang phaidi chini je bukuk sungka bukuk sungmani no chung nailaiano jeta net banking o tlangai norok ang phunuknai ani next previous month April May o April mas o ani je rang tanmani hingke abono ang nongno phunugui rinai hingke net banking bahai khulok aboni video already rijak tongo do hingke aboni bising norok nango hingka ang next video o nongno phunugui rivano hingke naidi o jaga chung passbook o thangdi passbook o thangka hingka kai o jaga account number select khaidi bo mani ni nainai tini rang tangi tankha hingke ang April mas ni nongno phunuknai hingke 1 tarik to 30 tarik ni chung nailaiano April hingke o jaga 30 tarik ang select khainai aboni yagulo search khaidi search khaipai hingka kai norno account no je rang kat wngmani ba credit wngmani norok o jaga norok nugui mankha na di o jaga o hingke aboni bisingo kaisa tongo o jaga 76 norok nugui mankha o jaga o nong ang tak phunugui rivano o jaga o 76 norok nugui mankha na o jaga 76 kat wngmani obo tamoni bagui tankha hingke APY contribution hingke Atal Pension Yojana hinui abo kaisa fund tongo aro ani 76 khai maso tano hingke aboni recover ba aboni tamhinani maturity chung tammana hingka aboni insurance tongnai aboni 2 lakh taka mane borok thui thaka hingke 2 lakh taka manai tei kaisa hingke nini boyos jodi 60 bosor prapto ba purno wngkha hingka kai 60 year nong nini rang afuru monthly beton hisabe ba salary hisabe manai thanai 1000 taka kai nong manai thanai 1000 hingke baksani o 76 o baksani 150 tano baksani 200 tano hingke aboni onujai no nong rang kwbang manui mano haita ekdom kaham no hingke aboni bagui no balance kat khlaio tei tani o account o kuno kat khaya hingke tei SMS pack tano hingke phaidi no phunuknai tei kaisa hingke debit card jotomo ATM card o tongnai jotono motamoti ang sai mano hingke ATM card tongo hingka bo rang tano amokhai mane bosor waisa ba yearly waisa tano hingke chung tabuk phaidi Tripura Gramin Bank ni ATM ni annual charge bwswk tan abo chung sai manlaiano annual charge Tripura Gramin Bank debit card mane charges bwswk tan hingke norokno tak phunugui rivano service charge o jaga naidi service charge hingke oro nogui mangkha norok Tripura Gramin Bank charges and annual maintenance fee 120 for both primary and add-on debit card hinsao hingke oro 120 charge hinfano o jaga o khel khaidi o jaga o GST tonai mane motamoti tei 150 ahai rok tanano yakhiba 199 phano wngui mano hingke abo exact asukmaya tubu GST o jaga tongnai hingke norok no abo nainai uansugui hingke o jaga naidi account ni je charges bwswk borok tanui tong o jaga norok nugui manano o jaga o particular o jaga norok nai mano o jaga o hingke o jaga norok nai mano bwswk tan o jaga o hingke NFT khaika hingke bwswk tan o jaga norok nai RTGS khaika bwswk tan norok o jaga nugui mankha na
naidi insurance tei duplicate aborok ni bagui bwswk tan amorok nog joto no jaga norok nai mano norok o pdf nani joni ang tongo ang description o rini nai o pdf o thangui norok nai mano tei kaisa kok hingka kai oro saima kana debit card tomung no nini checkbook toka hingka kai nini aboni bo charge khlai o charge bo haike khlai hingkha tarom di nini 500 taka ma tonio 500 taka tonia hingke borok service charge tano abo kaisa muitu narwdi 500 taka above tonri di 500 ni selai kwbang checkbook tongkha hingka kai hingke rupee debit card norok ni thani o tongkha hingka gramin bank ni aboni bo tano hingke charge tano o rupee debit card ni hingke norok o jaga nugui mankha na o jaga debit card ni charges tongo hingke aboni bagui ATM card tonga hingke aboni bo charge tongo hingke per day withdrawal khaimano 25000 hingke abo monthly o busukbar khaiman hingka o jaga 5 bar khlaimano hinui sao hingke chwng 5 bar bara chwng tisai maya angkhe nogno recommend khainai muchungo 4 bar bara ang ta tisadi 25 khai 4 bar abo haike tisai mano hingke chini tamo jeta details kaham ke ri jao je balance check khaimano tui hingke norok ang tamo details phunukano hingke haino hai ang ani whatsapp o thangka hingka kai ko gramin bank ni norok nugui mankha na o jaga hingke o je number bo mai check khai hingke norok o jaga naidi iko 8742900707 abo bai khe norok o number no save khai sidi Tripura gramin bank hinui hingke aboni bagui rang naina bagui tam khai nang naidi baksa baksa saimaya nijini mobile number bai nini je whatsapp khaio a whatsapp abo link tonga nangnai gramin bank o wngya khai a rang nugui maya do hingke khoroksa borok ni khoroksa no rang check khai mano nini bumani ba bufani check khai maya bongni alada mobile number hingkai check khai maya alada alada wngnai bele hingke hai hinui rinai hingke o jaga norok nugui mankha na all service o click khai di hingke norok oro nugui mankha na ani bumung paijak hingke nini bo tomung no link tongkha hingke nini bumung painai do hingke all service o click khainai o jaga account related service o click khai send khainai send khaika hingka kai naidi o jaga o borok message rok kaisa o jaga o all service o teisa thanginai oro balance ni kero thangdi mini statement naina hingke o jaga thangmano hingke ang o jaga balance ni kero thangka hingka kai naidi o jaga o teisa account number select khai di select khaiui send khai di send khaika hingke no rang busuk tong kwrui norok o jaga nugui manano iko o jaga nog nugui mankha na rang busuk tong amo haike norok ni balance check khai pai do hingke tei khoroksa borok wngkha jeta tamnani mobile number bai khe change khlainani ang abo no form phunugui reka norok abo form hingke tamnani form abo online to kwrui hingke norok gramin bank ni form norok bank o thangni branch o thangdi branch o thangya kunui Tripura gramin bank ni form nog nahadi nahara kunui ah jaga o norok sadi je mobile number change khaina hinui hingke nog manager riri wano ah jaga form fill up khaiui rwkha hingke 24 hours ni bisingo no nini mobile number change eba link gui thangnai abo haita hingke norok sai mankha na norok ni question ni answer rok hingke tei karjak tonga hingke norok comment box o khlai norok sadi next video o ang tui pai tongo UCO bank ni balance bo baike check khlainai tei kaisa offline gramin bank ni rang bo baike check khlainai abo nog last kisa ti ang details riri wano abo hingka hingke bar bar motok tui no wngthaka ba aboni bagui ang no sairi wano o je number kwrui da o number no tamkhai norok copy khai di o number no norok copy khainai omoto copy wngya o number no swiui ah kunui tamkhai norok nongni je message normal message o thangdi normal message thangka hingka kai o jaga ah number no swiui ah kunui tarom o jaga Tripura gramin bank hinui ang oro swinai thangka bele thangka hingka kai o jaga mokhai to discipline mokhai to debit card ni pin change khaimase hingke abo balance naina phurungkhe tamkhainai balance hinui BAL riui omo haike nini account number o jaga sidi do jemon romdi hingke aboni jaga send khai di send khaika hingka kai send nangnai tamoni andro o SMS pack kwrui hingka kai nini rang nugui manano ama haita ama haike check khai pai di ta hingke norok sai mankha na o video nai norok bo hayungjak kha norok comment box o thangui comment khlai sadi tei norok ni friends rok no share khlai redi tei norok tapkhana ni Instagram follow khai follow khai di tei norok swngna muchungui tongo kani WhatsApp teibo swngui mano Instagram teibo swngui mano tei Facebook follow khai Facebook follow khai pai di ang description o link rok riri pai no gasuk no haino norok next video bhalai phanai jotno no hambai bye.